Eka nongere mbasuze mbifurize kugira ibihe byiza mwebwe mukomeje kudukurikira mukomeje kwa natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Mureke rero tuganire kuri Lieutenant General Innocent Kabandana witabye Imana ku munsi w'ejo. Uyu ni umwe mu batangiranye n'urugamba rwo kubohora igihugu umwaka w'1990. Ingabo z'u Rwanda rero zatangaje ko Lieutenant General Innocent Kabandana yapfuye ku cyumweru mu bitaro bya gisirikare by'i Kanombe mu mujyi wa Kigali azize urupfu rusanzwe. RDF ivuga ko yifatanyije n'umuryango we kandi ko iwihanganishije iki gihe kigoye. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yari yamuzamuye kuri iryo peti tariki 26 Nzeri umwaka wa 2022 ubwo yarakubutse muri Mozambique kuyobora abasirikare n'abapolisi b'u Rwanda bari mu bikorwa byo kurwanya intagondwa zigometse ku butegetsi mu ntara ya Cabo Delgado mu majyaruguru y'icyo gihugu. Bafatanyije n'ingabo za Mozambique bashoboye kandi guhashya izo ntagondwa mu duce zari zarafashe nko mu turere twa Palma na Mosomba de Praia two muri iyo ntara. Makuru yo mu bitangazamakuru byo mu Rwanda avuga ko Lieutenant General Kabandana yari afite impamyabumenyi yo ku rwego rwa Masters mu kuyobora ubucuruzi yakuye muri kaminuza ya Kurama Christian University muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akaba rero Lieutenant General Innocent Kabandana ari umwe rero mu basirikare bari bakomeye. Lieutenant General Innocent Kabandana yahoze ari umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Gako riri mu karere ka Bugesera mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'u Rwanda. Yarabaye umugaba mukuru wungirije w'inkeragutabara Rwanda Reserve Force. Mu mahanga yabaye umuyobozi wungirije w'ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bwo kubungabunga amahoro muri Sudani y'Epfo UNMISS. Yarabaye ushinzwe ibya gisirikare military attaché cyangwa se defense attaché muri ambassade y'u Rwanda Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ambasaderi w'u Rwanda muri Amerika Mathilde Mukantabana ni umwe mu bagarutse ku buzima bwa Lieutenant General Kabandana mu butumwa yatangaje ku rubuga nkoranyambaga rwa X buherekejwe n'amafoto bari kumwe. Yavuze ko mu minsi ye ya mbere ambasaderi kuri we Lieutenant General Kabandana yararenze kuba uwo dukorana, ati y'amufatabikorwa umwizerwa, ati n'umuntu ati w'inararibonye, ati wo kureberaho, ati niba ibiteganyijwe byashoboka. Akaba rero asize umugore n'abana bagera kuri 4 nkuko amakuru akomeza kugenda abivuga. Reka dukomeze tumwifurize kugira uko ridashira, dukomeza no kurushaho kwihanganisha igisirikare cy'u Rwanda ndetse n'umuryango we muri rusange. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashije Vladimir Putin kwikuraho icyasha ku rwego mpuzamahanga aho gufasha mu gushaka icyarangiza intambara nk'uko byari biteganyijwe. Perezida Zelensky yabwiye ABC News ko umuhuro wa Trump na Putin wabereye muri Alaska ku itariki ya 15 Kanama 2025 nk'uko abivuze, ati wungukiye cyane Uburusiya kuko perezida wabwo yabonye icyo yashakaga. Yagize ati birababaje kuba Ukraine itari ihari, ati kuko ntekereza ko Perezida Trump ati yahaye Putin icyo yashakaga, ati yashakaga cyane guhura na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi yabigezeho. Zelensky yongeyeho ko umuhuro wabo wa perezida bombi awufata nk'agakino Putin yakinye Trump kuko we yishakiraga gusukura isura ye muri rubanda nk'umuntu umaze imyaka irenga 3 mu ntambara ashinjwa gusoza. Urundi ruhande, perezida wa Amerika Donald Trump kuri ubu ashinja Urusiya na Ukraine kutitwara neza mu kurangiza intambara bifitanye, ndetse mu mpera z'icyumweru gishize yatangaje ko yiteguye gufatira ibindi bihano igihugu cy'Uburusiya. Yaraherutse kandi kongera 25% by'umusaruro ku bikomoka kuri petrol biva mu Buhinde uko nabwo ngo birangura mu Burusiya muri iki gihe cy'intambara, bigatuma rero Putin abasha gukomeza urugamba ubukungu budahungabanye cyane nk'uko amakuru akomeza kugenda abivuga. Ibyinshi rero twavuga, reka nsoze mbifuriza ibihe byiza, turasubira mu yandi makuru masaha ari imbere.